Croeso mawr iawn, unwaith yn rhagor I chi i'r myfyrdod hwn, myfyrdod ar gyfer yr ail sul yn Advent. Un o themau yr Advent yn draddodiadol yw Ioan Fedyddiwr. Oherwydd bod Ioan, wrth gwrs, wedi bod yn paratoi'r ffordd ar gyfer dyfodiad y Meseia, ar gyfer dyfodiad Iesu. Ac mae Ioan yn cael ei ystyried gan Iesu fel proffwyd ac fel yr olaf o'r proffwydi. Cyn dyddiau Iesu hunan, wrth gwrs. Ac pan bod Zacharias, tad Ioan Fedyddiwr, yn sôn amdano, yn cyfeirio at ei fab yn yr emyn bendigedig, Benedictus, sydd yn ymddangos yn Efengil Luc. Mae ar ôl bod yn moli Duw ac yn mynegu gwerthfawrogiad o'r hyn mae Duw wedi ei wneud i'r genedl, mae e'n sôn am ei fab ei hunan. Ac mae e'n gweld beth yma, rhagweld beth yma Ioan yn mynd I gyflawni. Ac mae e'n rhoi'r pwysles mawr mae yn y traddodiad proffwydol yma ac I fod yn rhagflaenu ac yn paratoi'r ffordd ac yn cyfeirio at Iesu. Gwrandwch ar y rhan clo o'r Benedictus. A thithau fy mhlentyn, gelwir di yn broffwyd y goruchaf, oherwydd byddi'n cerdded o flaen yr arglwydd I baratoi I lwybrau, I roi i'w bobl wybodaeth am waredigaeth, trwy faddeuant I pechodau. Hyn yw trigaredd calon ein Duw. Fe ddaw ar wawddydd oddi uchod un plith I lewyrchu ar y rhai sy'n eistedd yn hywyllwch cysgod angau a chyfeirio ein traed I ffordd tangnefedd. Nawr, yn y fan yma, Zacharias yn dweud beth bydd Ioan fel proffwyd yn rhagflaenu Meseia yn ei wneud, yn paratoi'r ffordd ar gyfer y Meseia ac yna disgrifiad o beth mae'r Meseia yn gwneud. A beth yw cyfrifoldeb y proffwyd yn hynny yw sôn am y peth hynny. Dangos I bobl, I roi i'w bobl wybodaeth am waredigaeth trwy faddeuant eu pechodau. Nawr, dyna gwaith y proffwyd. A dyna'n gwaith ni, oherwydd I ni I fod yn y traddodiad proffwydol hwnnw. Ac cyfeirio at yr hyn yma'r Meseia yn ei wneud, I lewyrchu ar y rhai sy'n eistedd yn hywyllwch cysgod angau. Dod â golau I bobl sy'n mewn sefyllfa anobeithio. Yn hywyllwch cysgod angau. Dyfyniad o'r Drydydd Salm ar 20, neu cyfeirio at y Drydydd Salm ar 20 yn y fan honno, wrth gwrs, glyn cysgod angau. Beth yw'r tywyllwch cysgod angau yma? Onid yn ein hoes ni a twymo byd eang, dyna chi tywyllwch cysgod angau? Onid paratoadau ar gyfer rhyfel? Onid y bom niwclear, dyna chi tywyllwch cysgod angau? Onid y gormes ar y tlodion? A'r system anghyfiawn dychrynllyd sydd yn bodoli? Dyna chi tywyllwch cysgod angau. Ac mae y Meseia yn dod â goleuni llewyrch I ganol y sefyllfa hon. Mae Covid, wrth gwrs, yn dywyllwch cysgod angau hefyd. Ac I ganol y sefyllfa hon, mae'n dod â gobeith. Mae'n dod â chyfeiriad I ni. A gwaith y proffwyd yw, gwaith Ioan Fedyddiwr yw cyfeirio at hynny, a rhoi gwybodaeth am hynny I bobl. A chyfeirio ein traed I ffordd tangnefedd. Ffordd tangnefedd yw ffordd Iesu.
Ffordd tangnefedd yw'r ffordd sydd yn cyflwyno yr alternatif, yr amgen i'r byd. Yn herio diwylliant sydd ohoni ac yn cynnig ffordd arall. A'r ffordd honno yw ffordd tangnefedd. Yr hyn yma Testament Newydd yn ialw yn ffordd tangnefedd. Ac mae Iesu wrth gwrs yn cyfeirio at y ffordd honno droio. Nawr, gath Ioan Fedyddiwr i garcharu a mi iddo fe wneud yr union beth yma proffwyd fod i wneud. A mi iddo fe herio y drefn oedd ohoni a herio'r brenin Herod Antipas a hwnnw ddim yn hoff ohono fe ac mae hwnnw'n sicrhau fod e'n cael ei garcharu mwyn i gau e lan ac yn y pen draw yn cael ei ddienyddio wrth gwrs. A trafod e yn y carchar, mae e'n clywed am beth mae Iesu yn neud, ond mae e'n mynegu ansicrwydd. A i ti yw'r un ni'n disgwyl amdano, mae e'n gofyn i Iesu i fod e wedi bedyddio Iesu ac wedi sôn am Iesu fel oen Duw ac wedi cyfeirio ato fel un fydd yn dod â gobeith i'r byd ac yn y blaen. Ond eto i gyd, ac i ni gyd yn cael yr amheuon hyn yn dyn ni, mae wrth iddo fe fyfyrio yn y carchar, mae yn ansicr. Ac mae'n gofyn i'w ddisgyblion i fynd i holi Iesu, os taw fe yw'r un y mae'n disgwyl amdano. Ac mae'n rhain yn dod at Iesu, ac mae Iesu yn ymateb yn y modd hwn. Atebodd Iesu hwy, ewch a dywedwch wrth Ioan, yr hyn rydych yn ei glywed ac yn ei weld. Y mae'r deillion yn cael ei golwg yn ôl, y cloffion yn cerdded, y gwahanghleifion yn cael ei glanhau a'r byddaried yn clywed. Y meirw yn codi, y trodion yn cael clywed yn newydd da. Gwyn i fyd y sawl na fydd yn cwympo o'm hachos i. Wrth i ddisgyblion Ioan fynd ymaith, dechreuodd Iesu sôn am Ioan wrth y tyrfaoedd. Beth yr eithoch allan i'r anialwch i edrych arno? A'i brwynen yn siglo yn y gwynt? Beth yr eithoch allan i'w weld? A un wedi wisgo mewn dillad esmwyth? Yn hau brenhinoedd y mae'r rhai sy'n gwisgo dillad esmwyth. Beth yr eithoch allan i'w weld? A'i proffwyd? Ie, meddaf wrthych, a mwy na phroffwyd. Dyma'r un mae'n ysgrifenedig amdano, welef fi'n anfon fy nghenad wrth flaen i baratoi ffordd ar dy gyfer. Yn wir yn dweud wrthych, ni chododd ymhlith meibion gwragedd neb mwy na Ioan Fedyddiwr. Ac eto, y mae'r lleiaf yn Nheyrnas Nefoedd yn fwy nag ef. O ddyddiau Ioan Fedyddiwr hyd yn awr, y mae Teyrnas Nefoedd yn cael ei threisio, a threiswyr sy'n ei chipio hi. Hyd at Ioan y proffwydodd yr holl proffwydi a'r gyfraith, ac os mynwch dderbyn hynny, ef yw Elias sydd ar ddod, y sawl sydd â chlystiau ganddo gwrandawed. Dyna farn Iesu o Ioan Fedyddiwr. Ac mae Iesu yn ei osod yn y traddodiad proffwydol. Ac mae'n ei ganmol i'r entrychion. Sneb meidrol, mae'n sôn am rai yn Nheyrnas Dduw yn y dyfodol fel petai. Sneb meidrol cystal y Ioan a gwell na Ioan wedi bod. Nawr mae Iesu'n dweud na wrth bobl, wrth y tyrfaoedd fan hyn, yn ôl ic, wrth bobl sydd yn edmygwyr mawr o Brenin Dafydd, Brenin Solomon, ac ambell un o'r brenhinoedd eraill. Ond nid cyfeirio at nhw mae Iesu'n gwneud. Nid cyfeirio at y rhai sydd yn byw yn esmwyth, ond cyfeirio at y proffwydi, ac yn dweud wrth y bobl, mae drwy'r proffwydi
yma cael y gwirionedd a cael deall beth yw sefyllfa. Ac mae Iesu wrth i fod yn canmol Ioan ac yn dweud wrth y disgyblion i fynd i ddweud wrth y Ioan sy'n gweld yn lled ddyfynu o'r proffwydi. Beth oedd y proffwydi wedi dweud oedd yn mynd i ddigwydd pan fydde'r Meseia yn dod. A bwyti'r dall yn gweld yr myd yn llefaru a'r byddar yn clywed a'r tlodion yn cael ei dyrchafu. Dweud am y pethau hynny, lle dyfynu o'r proffwyd Eseia yma Iesu'n gwneud yn y fan honno. Ac hefyd mae e'n sôn am Ioan Fedyddiwr, os ymynwch i gredu hynny wrth gwrs, meddai Iesu. Hynny yw, dyma un ffordd i ddehongli yr ysgrythurau. Cyfeirio mae Iesu wrth gwrs at Malachi i ddweud bod Ioan Fedyddiwr yw Elias wedi dychwelyd. Ac mae Malachi yn dweud, sef y proffwyd ola yn yr Hen Testament, mae Malachi'n gweud yn yr adnod ola ond un yn yr Hen Testament, wyle fi'n anfon atoch Elias y proffwyd, cyn dod dydd mawr ac ofnadwy'r arglwydd. Dyna ni. Gwireddu proffwydoliaeth. Eto, mae Iesu'n troi y proffwydi o hyd ac o hyd ac yn gofyn i nynne wneud. A gofyn i nynne i'w hefelychu nhw. Ac ar yr ail syl yn adfent fel hyn, bydd yn wych o beth pe byddwn ni'n gallu addurnedu i fod yn debycach i Ioan Fedyddiwr. Nid ffordd oedd e'n gwisgo falle, nid beth oedd e'n bita, nid i ddeia te. Ond oedd e wedi patrymu ei hunan wrth gwrs ar Elias. Elias y proffwyd. Mae disgrifiad ohono fe yn gwisgo blew camel ac yn bita locustiaid. A mae Ioan Fedyddiwr yn gwneud yr un modd. Ie, Ioan Fedyddiwr yn esiampl i ni fel eglwys ac eglwysi. Cyfeirio at Iesu. Paratoi'r ffordd i Iesu i ddod mewn i'n calonnau ni. Helpu pobl sydd yn hywyllwch cysgorangau, sydd yn anobeithio, rhoi gobeith, rhoi ystyr, rhoi cysur, rhoi cyfeiriad. Dyna'n gwaith ni. Herio'r awdurdodau, herio'r grymus cyfoethog, herio yn enw rhai sydd ddim yn gallu gwneud hynny. I ddefnyddio ymadrodd poblogaidd y dyddiau hyn, rhoi llais i'r dilais i helpu rhai sydd ddim yn gallu helpu ei hunain. Ac i roi gobeith. Gobeith teyrnas Dduw. Gobeith maddeuant i pechodau. Gobeith yr Efengil. Helpa ni o Dduw i wneud hyn yn enw Iesu. Amen.